Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстадон бынтӕ. Абон гениалон поэты райгуырдыл ӕххӕст кӕны 162 азы. Дыууӕ бӕстӕты дарддӕры ӕмахастытӕ Цхинвалы уыд фембӕлд Медойты Дмитрий ӕмӕ Мауро Мурджиайӕн. Фӕкарздӕр эпидемиологон уавӕр нӕ республикӕты районты цы у аххосаг? Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайӕ. Уымӕн кӕд а дунейыл бирӕ рацӕрын нӕ бантыст, уӕддӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕнӕмӕлгӕ литературон бынтӕ. Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕнис, Къостайы сфӕлдыстадимӕ ӕввахс зонгӕ чи нӕ у, ӕмӕ йын абон йӕ райгуырӕн бон ӕрымысӕм йӕ рухс ном. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, прозаик, драматург, публицист, нывгӕнӕг, ирон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ацы аз 162 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн генийы цырты размӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы министрадты ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕ, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жанна банысан кодта, махӕй алчидӕр хӕсджын кӕй у, цӕмӕй Къостайы ном ма рох кӕнӕм. Йӕ ном та цӕрдзӕн нӕ адӕмы зӕрдӕты ӕнустӕм. Уымӕн ӕмӕ Къоста йӕ адӕмӕн бирӕ лӕггӕдты бацыд. Стыр бузныг абон кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл уӕ сӕр кӕй ӕркъул кодтат, кӕм бацин кодтат. Иуылдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ мӕ фӕнды Абайты Васойы ныхӕстӕй дыууӕ ныхас зӕгъон, куы йӕ фӕндыди йӕ адӕмӕй раппӕлын, уӕд-иу загъта мӕнӕ уыцы ныхӕстӕ. Англичане говорят, что у них есть Шекспир. Немцы говорят, что у них есть Гёте. Русские говорят, что у них есть Пушкин. А мы, осетины, говорим, а у нас есть Къоста. Махӕн ис нӕхи Къоста. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы директор ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Зассеты Зара йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, абон Ирыстоны адӕмӕн у стыр фарны бӕрӕгбон ӕмӕ дзы алчидӕр хайджын уӕд. Уый фӕстӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдта Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ чи дзуры, Къостайы Леуаны иунӕг бындар ӕнцон бафхӕрӕн нӕ уыд, уыдон дӕр раст сты. Ӕмӕ йыл сразы вӕййын. Леуаны дзух Нары куы уыдаид Къостайы фарсмӕ, уӕд. Фӕлӕ махӕн чидӕр зоны, Леуан уыдис ӕфсӕддон службӕгӕнӕг ӕмӕ фылдӕр уыди Дзӕуджыхъӕуы. Нары та Къоста Хъызмыдӕимӕ уыди. Сидзӕр рӕвдыдцух кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕдзух мысыд йӕ мады. Фарста сыхӕгты, цахӕм уыд йӕ мад. Уыдон ын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ скодта уый йӕ мады сурӕт. Ӕмӕ куы федтой, уӕд загътой, раст ахӕм уыд Мария. Уӕдӕ нывгӕнӕджы курдиат ирдӕй зындис ацы ран дӕр Къостайӕн. Скъоладзаутӕ Къостайы цырты раз бакастысты, уымӕн йӕ уацмыстӕ, стӕй йыл ӕндӕр фысджытӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, уыдон дӕр. Зассеты Мирабы фыст ӕмдзӕвгӕ бакаст йӕ фырт Максим. Нӕ буц Къоста, сӕрдыгон хурау у бӕрзонд дӕ ном, Дӕ сыгъдӕг хуыз дӕ фӕдонтыл ӕндавы, Дзӕнӕт дӕ хай, дӕ фӕндон у сӕ сом. Ирондзинад, ирон ӕгъдау, ирон дзырд, Хӕцынц дӕ фарн, дӕ цин ӕмӕ дӕ рыст. Дӕ Ирыл айхӕлд дидинау дӕ базард. Ныр иумӕйаг нӕ тох, нӕ цард, нӕ куыст. Цӕттӕ дӕ хызындар, тагъдӕй скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бар. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Цӕудзысты азтӕ, ӕнус ивдзӕн ӕнусы, фӕлӕ ирон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы ном рох никуы уыдзӕн йӕ раттӕг адӕмӕй. Оттаты Алена Гуызыттаты Сӕрмӕ Тырсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Италийы хсӕн дыууӕварсон ахастытӕ фенгомдӕр кӕнын ӕмӕ дарддӕры ӕмахастыты перспективӕтыл ныхас цыд Медойты Дмитрий ӕмӕ Италийы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты минӕварады минӕвар Мауро Мурджен сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Медойты Дмитрий йӕхимӕ райста Италийы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Мауро Мурджиайы. Уый нӕ республикӕйы скусӕгон балцы. Министры гӕс загъта уазӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Италийы Мауро Мурджиа цы куыст кӕны, уый у ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ размӕгонд цӕуой ацы бӕстӕйы. Я хочу поблагодарить господина Мауро Мурджиа за ту работу, которую он проводит в Итальянской Республике. Это очень большая работа. Это и просветительская работа, это и гуманитарная работа, это и постоянное присутствие темы Южной Осетии в средствах массовой информации Италии, это и участие в различных мероприятиях, которые проводятся в этой стране, в разных городах, посвященные и Южной Осетии, и Северной Осетии. Фембӕлды ныхас цыд фӕстаг 2 азы Италийы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕварады архайды фӕдыл ӕмӕ ӕркастысты культурӕ ӕмӕ ахуыры къабазы алыхуызон проекттӕ ӕххӕст кӕныны перспективӕтӕ. Мауро Мурджиа банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕззау эпидемиологон уавӕрмӕ нӕкӕсгӕ, цыд активон куыст, кӕцыйы нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Италийы хсӕн дыууӕварсон ахастытӕ фенгомдӕр кӕнын. Организацигонд ӕрцыдысты ирон-италиаг хӕлардзинады изӕртӕ ӕмӕ алыхуызон мысӕн акцитӕ. Пандемия это не аннулировала нашу работу. По 2 года нашей работы тоже по Южной Осетии. Очень много есть, очень много наших манифестаций, митинг, газета, телевизор по Южной Осетии в Италии. Сейчас спасибо, я хочу говорить реально, спасибо нашим министру, потому что наш министр понимает перспектива, понимает это первый этап, через культура, через дружбу, потом есть перспектива политика. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм адӕймӕгты фӕрцы нӕ истори ӕмӕ нӕ адӕмы тохы тыххӕй рӕстдзинад хӕццӕ кӕны дунейы ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ ацы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Медойты Дмитрий Мауро Мурджийы схорзӕхджын кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады майдан «За вклад в международное сотрудничество». Проделана очень большая работа, и мы хотим вручить знак Министерства иностранных дел за вклад в международное сотрудничество. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы санитарон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын, фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты дохтыртӕ. Нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уымӕ гӕсгӕ медицинон кусджытӕ рынчынты бӕрӕг кӕнынц хӕдзӕртты, фӕлӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ равдиса ӕмбарындзинад ӕмӕ ӕххӕст кӕна ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Амбулаторон поликлиникон центры химӕисӕн сортировкӕгӕнӕн хайад дарддӕр исы грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекциты симптомтимӕ пациентты. Фӕстаг рӕстӕджы дохтыртӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Сейчас мы усилили опять-таки бригаду наших врачей. Если до того у нас сидело две бригады, врач-медсестра, значит, на приеме, то сейчас еще мы подключили третьего врача, который им помогает на вызовах. То есть он уже с утра, мы стараемся, чтобы наши врачи выезжали уже с утра на вызова, на те вызова, которые вполне возможно у нас остались со вчерашнего дня и так далее. Химӕисӕн сортировкӕгӕнӕн хайад сентябры мӕй райста 1677 пациенты. 14 октябры онг бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ та 1332 адӕймаджы. Поликлиникӕйы дохтыртӕ ма хӕдзӕртты бабӕрӕг кӕнынц ковид-19 симптомтӕ кӕмӕн ис, уыцы пациентты дӕр. Сентябры мӕй уыдон нымӕц уыд 113, октябры мӕй 2 къуыримӕ та 199. Забираем по назначению врача, конечно, ПЦР-тест, по назначению врача особо тем пациентам, которые тяжелые, которые требуют особого внимания, забираем на дому кровь тоже. Помимо этого наши врачи смотрят их на дому. Ну вот такая сейчас ситуация у нас. Санахъоты Тамара куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ эпидемийы ныхмӕ тох ӕмӕ сӕрмагонд ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис ӕппӕт санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у метр ӕмӕ ӕрдӕг 2 метры социалон дистанци хъахъхъӕнын куыд ковид-19-ӕй фӕрынчыны ныхмӕ эффективонӕй хи бахъахъхъӕныны фӕрӕз, афтӕ. Хотелось бы обратиться к нашему ну, населению. Мы прекрасно понимаем, мы очень переживаем за всех, кто заболел, конечно же, кто болеет, за наших граждан. Это наши близкие, это наши знакомые, это наши родные. И хотелось бы все-таки какого-то понимания по отношению к нам тоже. Мы поликлиника, мы выезжаем, значит, к температурящим, конечно, мы приедем в течение дня. Мы не скорая помощь, чтобы через 10-15 минут мы были на месте по вызову. Если состояние пациента вызывает какое-то, ну, состояние пациента какое-то острое, и родственники решили, что ему ну, состояние его не очень хорошее, то нужно вызывать скорую помощь. По всем остальным, конечно же, мы выезжаем вызовам и смотрим больных на дому. Нӕ рынчындоны ног къуыри ӕнхъӕлмӕ кӕсынц «Спутник Ви» ӕмӕ «Спутник Лайт»-ы уӕлӕмхас партитӕ ӕрласынмӕ. Уыдоны ӕдӕппӕтӕй уыдзысты 2000 дозӕйы. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Устаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕфылдӕр рынчынты нымӕц, фӕфылдӕр сты тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ дӕр. Эпидемиологон уавӕр фӕкарздӕр Ленингоры районы дӕр, цы у йӕ аххосаг? Ацы фарсты фӕдыл нӕ исӕн къордӕн сӕ фиппаинӕгтӕ загътой районы дохтыртӕ. Ленингоры районы Цъинагары ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты фылдӕр кӕны ковид-19-ӕй рынчынты нымӕц. Саразгӕ ПЦР-тестытӕ бабӕлвырд кодтой, 48 адӕймаджы коронавирусӕй рынчын кӕй сты, уый. Районы та сӕ нымӕц у 56 адӕймаджы. У нас в поселке всего четверо подтвержденных. Они находятся на самоизоляции, получают лечение, все назначено. Обследованные на компьютере, все. А так мы готовы, у нас медикаменты, все снабжение есть, все в порядке. Сӕ фылдӕр рынчын сты рог хуызы, хос сын цӕуы амбулаторон ӕгъдауӕй. Аст адӕймаджы та сты уӕззаудӕр уавӕры ӕмӕ сӕ ракодтой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ, цыран сын ӕмбӕлон ӕххуыс цӕуы сырх зонӕйы. Ленингоры районы рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бедойты Джемал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый баст у ӕдасдзинады мадзӕлттӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ цӕуынц, уыимӕ. Эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уымӕ нӕ кӕсгӕ бирӕтӕ цӕуынц, дзӕвгар адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм. Фӕфылдӕр сты тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн цухдзинад ӕнкъардӕуы куыд медперсоналы, афтӕ транспортӕй дӕр. Дохтыртӕн фадат нӕй афоныл алкӕмӕ ацӕуынӕн, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Фӕлӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ныфс ӕвӕрынц проблемӕ ӕввахс рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнынӕй. Здесь более-менее стабильное состояние. Но вот в Цинагарской зоне, да, сложная обстановка. Один врач, терапевт. Скорая переведена на фельдшерское обслуживание, там врача нет. Выезжает только фельдшер. Конечно, мы высылаем отсюда резервную, но тоже не хватает. Обещает Минздрав реанимобиль. Будем ждать. Коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕнынӕн Ленингоры районы рынчындон ныры рӕстӕджы ифтонг у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Конечно, спецтранспорт нужен. И не один, а два. Потому что иногда бывает, мы выехали в Цхинвал вот вчера и приехали обратно к 2 часам. А за это время нужен второй спецтранспорт, чтобы поехать на следующий вызов. Иногда бывает тише, где-то вот, ну, 6 часов или 8 часов, а иногда одновременно приходится нашему главному врачу вызывать вторую бригаду и подготавливать как-нибудь нашу машину, чтобы выехали бригада. Дохтыр-педиатр Джиголаты Людмила банысан кодта, зӕгъгӕ, рынчындон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр куы бабӕрӕг кодта, уӕд цы хӕслӕвӕрдтӕ радта, уыдон се ппӕт дӕр ӕххӕст цӕуынц. Коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ рабӕрӕг Цъинагары скъолайы дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдоны карантин баконд ӕрцыд 12 октябрмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Айда, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Саакашвили ахӕстоны фӕбаддзӕн, цас ын стӕрхон кодтой, уал азы, уый тыххӕй фехъусын кодта Гуырдзыстоны хицауад. Фӕлӕ алкӕмӕ дӕр цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕны, Саакашвили ӕрыздӕхт Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ цӕмӕ ӕркӕндзысты массон ныхмӕлӕудтытӕ сыхаг бӕстӕйы. Ацы фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой эксперттӕ. Гуырдзыстоны раздӕры президент Михаил Саакашвили сфӕнд кодта фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ рыздӕхын, кӕд ыл фӕсаууонмӕ стӕрхон кодтой ӕмӕ йӕ агуырдтой уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр уголовон хъуыддаджы фӕдыл, уӕддӕр. Гуырдзыстоны хицауад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон фыдгӕнӕг Михаил Саакашвили ахст ӕрцӕудзӕн, куыддӕриддӕр Гуырдзыстоны арӕнӕй бахиза, афтӕ. Политикон хъазӕг, афтӕ хонынц Саакашвилийы политологтӕ ӕмӕ журналисттӕ бирӕтӕ, ӕмӕ ӕцӕгдӕр хӕстон фыдгӕнӕг ӕппӕт дӕр равӕрдта раздӕры сценаримӕ гӕсгӕ. Социалон хызӕгты хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ анонстӕ, кӕцытӕ дзурӕг уыдысты, Гуырдзыстонмӕ кӕй ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Уый фӕстӕ Фейсбукы фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Цалынмӕ йӕ не рцахстой, уӕдмӕ йын бантыст Батум, Кутаис, Пот ӕмӕ Ланчхутыл ӕрзилын. Уӕдӕ цӕмӕн ӕрыздӕхт Саакашвили фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ? Йӕхицӕй амӕттаг цӕмӕн аразы? Цӕмӕн расидт ӕххормагдзинад ӕмӕ цӕмӕ ӕркӕндзысты массон ныхмӕлӕудтытӕ? Эксперттӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй аххосӕгтӕй сӕ иу у Саакашвилийӕн Украинӕйы кӕй ницы бантыст хорзӕй саразын, кӕд бӕрнон бынат ахста, уӕддӕр. Ныр та йӕ фарсхӕцджыты ӕрӕмбырдгӕнгӕйӕ, кӕцытӕ архайынц Мишникойы бахъахъхъӕныныл, дзуры, зӕгъгӕ мӕ ныры хицауадӕн баззад нымад бонтӕм. Гуырдзыстоны цауты ӕмӕ Саакашвилийы ӕрцыд аххосӕгты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой эксперттӕй бирӕтӕ. Ни для кого не является секретом, что он давным-давно уже активно сотрудничает со спецслужбами Запада, прежде всего Америки. Вот. И, конечно же, ситуация в Грузии может накалиться с легкостью, если они примут решение. Почему? Потому что изначально цветные революции – это технология, запатентованная американцами. И я думаю, что Саакашвили, когда идет и улыбается, даже покачиваясь, явно находясь в каком-то странном сумрачном состоянии, наверное, да, он, в принципе, ему, наверное, рассказали, что не переживай, все будет нормально, Америка прикроет. А прикроет ли – большой вопрос. Ныхмӕлӕудтытӕ сорганизаци кодта оппозицион парти «Единое нацдвижение». Саакашвилийы фарсхӕцджытӕ ӕрӕмбырд сты Рустау ахӕстоны размӕ, цыран бады Гуырдзыстоны раздӕры президент. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ домдтой Саакашвилийы ссӕрибар кӕнын. Уӕнгтӕм чи рахызт ӕмӕ йӕ фарс балӕууын чи сфӕнд кодта, уыдонӕн сӕ хъуыдыкӕнынад ӕмбӕлон уагыл нӕу. Ӕндӕра сӕ куыд ферох сты сӕ раздӕры лидеры фыдракӕндтӕ. Уый фынӕй Цхинвалмӕ гадзрахатӕй куыд бабырста ӕмӕ ӕнаххос адӕмы куыд ныццагъта, уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты куыд амардта. Он не Михаил Саакашвили, даже не Миша, как его называют, он военный преступник. Военный преступник, который развязал войну в Южной Осетии, который убил огромное количество людей, российских граждан, российских военнослужащих. Вот. И вот этим его лживым словам я, например, совершенно не верю. Я думаю, что подавляющее большинство граждан Грузии тоже не верит, потому что он исполнял это 158 раз, все эти дивертисменты. Гуырдзыстоны хицауад фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Саакашвили ахӕстоны фӕбаддзӕн, цас ын стӕрхон кодтой, уал азы. Ӕмӕ йын тӕрхон та ӕрцыд дыууӕ уголовон хъуыддаджы фӕдыл: банкир Сандро Гиргвлианийы амарыны ӕмӕ депутат Валерий Гелашвилийы фӕнӕмыны хъуыддӕгты. Афтӕ ма 2007 азы ноябры мӕйы оппозицион митингты хайадисджыты фӕсурыны, сӕрмагонд нысаниуӕджы ӕфсӕддонтӕ телекомпани Имеди ныппырх кӕныны ӕмӕ паддзахадон бюджеты фӕрӕзтӕ 9 милуан лари бахардз кӕныны хъуыддӕгты. Хуссар Ирыстонӕн Михаил Саакашвили уыд ӕмӕ баззайдзӕн хӕстон фыдгӕнӕгӕй. Махӕй алчидӕр йӕ зӕрдыл дары, куыд тынг ӕй фӕндыд ирон туг ныккалын, уый. Мишникойы уырныдта, ирон адӕмы кӕй басӕтдзӕн. Фӕлӕ йӕ лӕгмарты ныхмӕ слӕууыдысты ирон лӕппутӕ, уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ. Йӕ тугӕйдзаг фӕндтӕ не сыххӕст сты ӕмӕ сӕ фӕстиуӕг уыд Гуырдзыстоны ӕфсады басаст ӕмӕ Саакашы стыр тас. Черкъоты Регина, Коцты Зарина, информацион рауагъд абон. Нарты эпос ӕмӕ Кавказ нӕ иумӕйаг хӕдзар, уый фӕдыл лекцитӕ бакастысты уӕрӕсейаг уазджытӕ. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты 2 боны ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодта культурӕйы министрад. Республикӕйы национ музейы уагъд ӕрцыдысты лекцитӕ ахӕм темӕтыл: Нарты эпос ӕмӕ Кавказ нӕ иумиаг хӕдзар культурӕ ӕмӕ традициты уылтыл. Лекцитӕ бакастысты Армавиры техникон колледжы ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ма сты Уырыссаг географион ӕхсӕнады уӕнгтӕ дӕр. Уазджытӕн ӕгас цу загъта национ музейы директор Зассеты Мераб. Я вас всех приветствую с радостью, безусловно, потому что такого рода мероприятия, они вносят в нашу жизнь весьма и весьма ощутимый позитив. Они настраивают на определенный лад. Делегацийы сӕргълӕууы Оксана Глебова, уый ма у клуб «Кавказ нӕ иумиаг хӕдзар-ы къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Я, как член Русского географического общества, веду два клуба. Это клуб «Чемодан», где я рассказываю о своих путешествиях, и клуб замечательных людей. Вот одним из таких замечательных людей и стал Мираб Максимович Засеев. Мираб Засеев присылает нам свои видеообращения, просто свои размышления, делится с нами своими мыслями о происходящих событиях, какие-то более глубокие темы поднимает. И мы вот эти видеообращения включаем во многие мероприятия свои. Вообще рассказываем об Осетии очень много. И мероприятие было специально «Дорогами Осетии». Оксана Глебовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон рагӕй фӕнд кодтой Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Наши группы о Южной Осетии просто волшебные. Все сказочно, замечательно, необыкновенно красиво. Настолько красиво, что даже дышать невозможно, потому что перехватывает дыхание при виде такой красоты. Культурӕйы министр Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн се рцыды тыххӕй ӕмӕ сын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд азы фӕудмӕ цалдӕр хъӕумӕ цалцӕг ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы Рустауы хъӕумӕ фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Фӕндӕгты мӕгуырау уавӕр, нуазыны ӕмӕ донхӕры цухдзинад нӕ хъӕутӕн сты иууыл актуалондӕр фарстытӕ. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ иу рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнын зын у, фӕлӕ районты администрациты архайынц уыдон цадӕггай аскъуыддзаг кӕнын. Фӕстаг азты Цхинвалы районы бирӕ хъӕутӕм цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ ӕмӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй, ӕмӕ ацы хъуыддаг дарддӕр кӕны. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ныры рӕстӕджы кусынц Рустауы хъӕумӕ фӕндаг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Рустауы хъӕуы мидӕг фӕндаг сӕ былмӕ сраст кӕнӕм, ну, планировка хуыйны афтӕ. Стӕй нын здесь иу час бынтон ӕвзӕр кӕм у, стыр уӕргтӕттӕ кӕм ис, уыдон хъуамӕ сисӕм ӕмӕ сӕ бакусӕм хӕнгӕ материалӕй. Нӕ цӕлдур кӕй фӕхуынӕ, цӕлдур сын ныккалдзыстӕм, стӕй цы уӕлейӕ лыстӕг змис ауадздзыстӕм, йӕ сраст кӕндзыстӕм. Сӕ гуывӕйттӕ сын хъуамӕ сраст кӕнӕм, дыууӕ ран дзы хъӕуы доны хӕтӕлтӕ ныппарын, цӕмӕй отводкӕ фӕхуынынц, цӕмӕй фӕндаг ма хала доны, уый тыххӕй. Къӕвдайы фӕстӕ дон рымбырд вӕндаг, фӕндагмӕ кӕлы, фӕндаг ямка кӕны, фӕндаг хӕлы. Уыд куыстӕ хъуамӕ кӕнӕм. Кусджытӕ фӕнд кӕнынц фыццагыл фӕндагыл сасдур ныккалын, уый фӕстӕ хуыр ӕмӕ сӕрмагонд къатокӕй ныннӕмын. Ахӕм цалцӕггӕнӕн куыст хицӕн кӕны йӕ гъӕдӕй ӕмӕ фӕлӕууы бирӕ азтӕм. 10 метр нын здесь трубатӕ ныппаринаг, мӕ где-то километрмӕ ввахс нын у именно материалӕй бакусинаг, мӕнӕ кӕй фӕхонӕм цӕлдурмӕ, идӕй, змисӕй. Иннӕтыл та нын хистӕр ноджы бахӕс кодта, кӕм ма дам дзы хъӕуы ноджы дополнительно бакусын, уыдон дӕр дам бакусут мӕ уыдон дӕр сараздзыстӕм. Цӕмӕй сын планировка саразӕм мӕ сӕ лыстӕг ямкӕтӕ систут байдзаг уой, мӕ сӕ сӕ кувӕйттӕ дыууӕрги дӕр. Канал сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Алцы куыстӕ хъуамӕ кӕнӕм Рустауы. Районы хъӕутӕн фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны куыст нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Кӕд боныгъӕд фадат радта, уӕд азы фӕудмӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг ӕрцӕудзысты ноджыдӕр цалдӕр хъӕумӕ. Боныгъӕд бауадза, уӕд нын ис ирын, ӕвӕццӕгӕн, Залдамӕ, ирын Руставӕй Залдамӕ рахиздзыстӕм. Кӕд нӕ боныгъӕд бадун, дыууӕ фӕндаг нын здесь саразинаг, уый дӕр нӕхи местный материал кӕй фӕхуынц ахӕм. Ам цал хъуамӕ исӕм материал. Ис нын алы разы гӕххӕтт дӕр нӕм ис. Мӕ стӕй фӕстӕ хизӕм Сарабукмӕ. Ӕмӕ нын уыди ноджы цыдӕр плӕнттӕ фӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, боныгъӕд нӕ бауагъдзӕн, уымӕн кӕсӕм иу дӕр мӕ сӕр афтӕ фӕззӕг у. Фӕлӕ ма дзы чи баззад, уыдон та сараздзыстӕм уалдзӕг. Районы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фидӕн азы та фӕнд кӕнынц Къохат, Сатикъар ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Четкъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕнис Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир. Ӕз та уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.